Good day, ladies and gentlemen. It's your boy Prime back to you with another ogbonge gameplay. So today, me and my students will enter duo versus duo. My guy say he wan learn how to push squad alone. Make I die dey spectate am so that he go dey push them. But this match, we just decide say make we play am complete. I say make I push this airdrop. Na so I see one squad here. They don kill bots. They wan go loot am. Na duo squad. I say make I first throw them my black balls as they wan loot. The thing go knock one at least. Wait, omo, the black ball don knock one. Na so I start to shoot the other car. The thing don blow up. Come on, come on there. Hey, Chike, back to the lobby. I say make I push, collect upgrade for this place. Make my teammate dey come for back. As I open the upgrade, na so I deck well first. Make I comot for there before they go throw me grenade, because omo, I dey suspect say people wey dey like Prime dey everywhere dey watch before they go throw me black balls. As I collect this thing, I say make I push this airdrop. Person just collect am, but chopper come dey push me. Omo, everywhere here dey open. I say make I go deck well. If this chopper fight start, I go need some cover. Omo, the chopper ignore me o, e dey go straight for the airdrop, abi the upgrade. Na so I throw them my black balls. Collect, collect another one. I start to laser this guy. 2 seconds, my guy Musa don go down. The other guy don die. Omo, full squad down. Cluster OP. I say make I dey push the airdrop o, na so another chopper come again. Na so I start to laser this chopper. You dey see my accuracy. Hey, chopper don go down. See the other guy. Hold it. Omo, I no notice him teammate on time. The guy almost kill me, but no one. As I finish, as me and my teammate, we come dey find fight, we dey find violence. They come start to shoot for this side. Omo, we carry our snowboard, push him. You know as e dey be, the formation. This lobby, we come here to give them purification. One laser, everybody back to the lobby. They go feel the Prime effect. As we climb for this place, I dey tell my teammate, anytime you dey push squad, you know as e wan be, climb roof first, because they no dey expect you to dey on top roof. From roof, you fit separate them, you know, go one side, go the other side. One one enter house, na so I throw black balls inside the house, omo, smoke dey everywhere. I say make I deck well for the next building first. But they no too, you know as e dey be, make I dey see wetin I dey do. Omo, they just dey find two of us. E be like the smoke sef really affect the other teammate. I say lose guard, na so I laser my guy. Kete, kete. Oh, I don knock down Mr. Ray. Na so I deck well, him teammate dey shoot me. Ah, this one dey use rewind o. Mini Obanje. But him go lose guard. When he lose guard, he go collect. You no get as e wan be. Omo, enemy for my back. If dem born you well, stop collect that airdrop. My guy don japa dey go back o. Na so we dey laser this guy. Ah, he deck well. Na so I follow am. This na the rewind guy. Oya, hold it. Psych, see me for this side. Rewind don fail you. Rewind dey the same place. Hey, omo, they dey shoot for our back. Na so my teammate go push. Who send you to push? I no know. Now my guy don collect. Away, see the way they laser am. Jesus. Yes, so I see wetin happen o from a safe distance. You know as e dey be. Omo, if you notice well, you go see one guy wey wear purple. That purple hibiscus guy, omo, that guy dey worry. As I laser this guy, keke, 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 omo, I no know if na me they dey shoot, but I no go dey there find out. Na so I reposition come this other side, so that at least for my left they go dey blocked. I dey laser this guy, dey use pump. Hey, hey, they don nerf pump class. They no inform you. That glitch no dey work again. My guy don knock down, but they go wan heal am. Na so make I push him, complete my kill, make dem no thief am. Hold it. Omo, as soon as I talk am, this purple hibiscus guy dey shoot my guy. Omo, the purple hibiscus guy wan kill me o. Say make I deck well for this side, reload, recharge my health. Omo, e remain me, that purple hibiscus guy, and the teammate of the pumped guy. The teammate of the pumped guy see am there. Hey, he don go waka carelessly. The purple hibiscus guy don off him light, but dem fight well. The guy dey weak. This na my chance. Make I push him, go complete the purple hibiscus guy. Hey, wait, my guy dey for behind fence, dey do like cricket. Mini militia. Collect. My guy don die. Say him name na Sheriff. Omo, Prime don kill Sheriff. Omo, na help me o. Call the police. Yeah. Na so I deck well. Omo, safe zone dey close. Na so I dey give my teammate the tactics. See these buildings wey dey for here, na the only buildings wey dey inside this safe zone. E get some buildings far to our left, but I no wan push those buildings because they no dey inside safe zone. I say make I deck here sef, dey observe all of them. Na three guys remain other than me. Three guys, two man squad and one solo player. I no wan go those buildings. Those buildings no dey inside safe zone, even though they get more cover. See the duo guys there. They just dey jump around like cricket. I wan throw them black balls, but they too far. I say make I deck well, find another angle. As I dey for here, I no dey too see people well. I say no, no, no. Make I dey for this head glitch. This head glitch too high. No, no, no. Na so I climb back roof so that I fit get high ground. Make I dey see everything wey dey happen. Who dey there? Eh? Omo, see the solo player. He don dey push me. Hey, hey, you were not informed. Collect. Make away, my guy don die. You dey hear the headshot. Omo, those duo guys, e be like say dem see the guy. Abi na me dem see. Who knows? Yes, yes, I dey see them. I dey see them. I dey see them. I dey see them. Ewe, e be like na me dem see o, they don dey throw me black balls and concussions. I dey look them well. Be like they never see me. Abi? Yes. And the other one dey use pump class. All right. With all the information wey I don get and the safe zone don close complete, I don see where the safe zone dey. I say make I rotate, reposition, get better angle on them, because for where I dey, if dem dey there wait for me, this safe zone start to close, na me go dey for bad point. I go come dey push them, they go come dey kill me. You know as e dey be. So I say make I rotate, enter the safe zone. Even if I no enter the safe zone, make I deck well for this head glitch so that I fit dey laser them. Omo, they see me o. Na so we start to do stoning competition. Kpekere, kpekere. Which advantage? Dem dey inside the zone. Me, I no dey inside zone. We start to stone each other. Omo, balls upon balls. Who get the biggest balls or the blackest balls wins. Omo, na so they start to push me. Next thing, they call smoke bomber. Away. Smokers are liable to die young. You people are not hearing me well. Eh? One grenade touch me. I say make I dey here heal up. I come see say, omo, they don see me o, they don see me. Collect. Away, na smoke I hold for hand o, Chineke me, smokers are liable to die young. Collect, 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 collect. As I deck well, collect. Back to the lobby, 2 seconds. You wan carry M16 play. Shey they bore you any? The prime effect. Prime effect, no be lie. 17 kills, my teammate try get five. This na legendary lobby. Chee.